Welcome back. Aro itu Hornbill TV la ekta special bulletin ase, kuntu Nagaland Lok Sabha 2024 election la opor te ase. Morning pra Nagaland te April 19 te 7 o'clock pra to voting shuru hoise ekta lone Lok Sabha seat karne, kote NDPP versus INC versus independent la battle hoi ase. Itu nohoi na Hornbill TV pra jaga alag alag pra update ani ase, alag alag polling stations khan jai kena tate la mahol kina ase, shanti pra jai ase nai, aro tate voters khan bi taka la turnout kina ase, aro issue based la opor te takhan vote kuri ase na party based nohoile bi face sai kena vote kuri ase, itu la jankari bi pai ase. Morning pra tu moikhan Mokokchung pra bi report paise ki hoi tate bi mahol tu shanti ase aro manu khan bi thik turnout tu ase. Dimapur aro Chumukedima pra bi ground reports khan ahi ase, kote Rebecca tu Diphupar phale cover kuri ase, alag alag polling stations, aro moikhan la Adona tu Dimapur la alag alag polling booths aro constituencies te jai kena tate la mahol tu kina ase aro ground te kina voting jai ase, itu la opor te update di ase. Itu la hi mamla te moikhan la reporter Adona ite alag jaga te punchi kena ase aro tate la bi ground report nohoile bi ground situation, voters turnout nohoile bi tate peaceful ase nai, aro tate malpractices, proxy nohoile bi booth capturing khan la uku report khan pai ase nai, itu opor te update dibole itya moikhan la reporter Adona ke join kuro. Acha, to Adona, apni kote punchi kena ase itya? Apni to already Duncan jaise, Government College jaise, aro itya apni kuntu polling station te ase, aro tate la mahol bi kina ase? Is it as peaceful like Duncan aro Government College? Okay, Aki, moi itya yate Aokong Colony, itu firing range te ahina ase, aro yate moikhan itu Dimapur tu, itu polling station 15 ase, aro itu age te aji tu good news e dibole khara kura nisna ase, alag alag police station te bi moikhan jaina ase, aro yate hoile bi good news e ekta koi dibo, kile mane itya yate Aokong Colony te bi ekdum peacefully, peaceful ekla nohoi na, hasi baji bi kuri kena takhan itya aram pra takhan bi bohi na mokoi khai ase. Mokoi kha opor te bi takhan itu ekdum shanti hoi na yate Aokong Colony te bi takhan la franchise exercise kuri ase. Aro itya yate Aokong Colony te ahina moikhan ekta dikhibo para tu, maiki khan he bishi percentage tu yate maiki, itu colony te maiki khan he bishi ase naki? Yate maiki khan laga percentage tu bishi dikhi ase, aro iman rush bi nohoi, aro itya tak to moikhan itya alag alag polling station te jaina visit kuri kena ahi kena itya tak to eku proxy votings nohoile malpractices eneka kura laga, aro ekjon ekjon ke chucha chuchi kuri kena vote first dibole laga etu eku itya tak to dikha nai, aro apni khan itya dikhi nisna chair bi lagai kena ene aste aste line kuri kena first lagai kena aro ulai jai na itya yate hoile bi bhal pra etu jai ase, aro yate aunty logote bi ekta duita interaction kuribole mon ase. Apni bi vote dibole ase na? Acha, to this time etu Lok Sabha election tu apni nimite kiman important ase? This time apni vote dibole laga tu. Kan ase, important ase etia to. Acha, thik ase. Yate aunty logote bi ekta duita interaction kuri sabo. Etu Lok Sabha election hoile bi sob manu Naga. Tate mara time te tu yate thale bi, yate thale bi ena koi thakibo. Hoile niji mon te sob manu tu yate thaka khan tu hoile tu sob Christian he ase moikhan. Tu etu hisab te tu eku kobole bi nai. Congress te halibo moikhan. Sob enia ase. Thik ase, to ekta ki issue nohoile bi ekta apni changes dikhibole mon ase? Judi apni kun kun ke vote dile bi ula ekta candidate tu jitibole ase, to ekta issue apni ekta changes hoile bi dikhibole mon nohoile bi etu issue loi kena etu this time apni vote dia la. Moi tu main tu hoile tu moikhan Christian khan ke ini Nagaland te tu iman dukh tu nohoi, hoile dusra jaga te tu iman dukh diye na moikhan Christian khan ke. Etu para first tu etu karne etu laga change tu, etu moikhan Congress ke ulabo dise koile he moikhan Christian khan aro minority khan bachi kena thakibo. First tu etu ase. Etu para etu ase. Hudibole mon tu last time bi moikhan etu Lok Sabha election bi kurina ase aro this time to changes eku election process te bi nohoile bi manu la turn up te bi eku changes dikhibo pari ase na nai last time laga aro this time laga apni? Moi dusra jaga te tu najane, moikhan polling station 15 te tu puila kini ase enia dikhe. Hoi, hotai moikhan tu general te bi nohoile etu etia nishina election te bi hotai enia thake. Eku alag nai. Thank you so much, moikhan ke join kuri dia karne. Aro etia yate phale, yate tu iman rush tu nohoi, manu, acha, etia manu tu kiman nisna turn out kuri na thakibo na? Etia tu na, moikhan ki jane, 400 inia tu jai na thakibo naki? Hisab te na. Hoile moikhan bishi rush nakore, ase bishi ase. Hoile nije nije time te ahi kena hali na jai moikhan. Iman taratari nakori na na. Etu para ase. Thank you so much. To itu jani ase, 4 baji tak ase, to ine aina yate aina rukhi thaka pra bi nijor time jani kena bishi bhag tu ahi kena vote dia laga ase. Yate hoile bi itya moikhan itu dikhibo para tu maiki khan bishi ase. Itya tu population tu itu Ao Kong colony te mota bishi hobo na maiki khan bishi hobo population tu? Maiki bishi ase, maiki bishi ase moikhan. Thik ase, yate tu maiki bishi howa karne voters turn out bi itya tak tu moikhan itu vote maiki khan bishi ase. Bhal khobor ase, aji kut kut jaga te hoile bi Dimapur bitor te itya tak moikhan Hornbill TV khan visit kuri kena ahi kena itu cover kura la tu ekdum sobse sob shanti peacefully itu voting bi jai ase aro eku gondogol itya tak moikhan dikhibo para nai. Back to you, Aki. Acha, to Adona, tate apni aunty logote kotha kura to, tai to super confident pra, tai to already party la naam bi koi dise ki tai kun ke vote dibole ase aro kile vote di ase, itu la bi di kena ase. Alag side te saise koile to, Adona, moikhan la chief election officer ba tai la press conference te kotha kura time te to, this time Nagaland la election te bi olop technological advancement khan to dikhibo koise, tate round the clock CCTV monitoring, aro tate poll agents khan bi jaga nohoile bi booths karne aro tate thaka reception te thakibole bi. So, apni already tinta polling station te to already jai kena ase, to apni tate bitor te polling la jaga te bitor jai kena to itu amenities khan, itu CCTV khan to dikhi pai ase ne nai? Se, moikhan tu itya bahar te tu moikhan itya itu voters khan ke monitor kuribole laga tu itya tak tu moikhan bahar te tu dikha nai. Hoile bi obviously itu ECI pra tahan itu ekta technology itu advancement loi kena ekta advantage lua laga tu bitor te obviously itu polling officer laga bitor te tu CCTV khan tu tahan itu lagai na thakibo. Moikhan tu tate bitor te gusibole dia nai, to moi itya tu gusi na bi dikhabole bi naparibo, hoile bi tahan pra itu ekta guidelines dia hisab te sob monitor kuri na ase, CCTV hoile bi bitor te lagai kena itu tahan itu malpractices proxy voters khan bi itu nakuribo nimite para tak tahan itu surveillance, I mean, itu CCTV khan bi lagai na thaka la bi moikhan huni pai ase. Yeah, okay. Aji to apni karne bi ekta outing thakibo, kote apni pura. To apni bi tate outing nishina thakibo, apni jaga Dimapur la pura chakkar maribole ase, to apni bi time time te morom pra pani khai thaki, kile koile gola bi sukubo nishina ase apni la bi. Hoile bi, thank you so much, Adona, for connecting to us. Alag. Acha, eku nai, hoi, ekbar aro yate uncle logote bi ekta connect kuribole mon ase. Aki, time ase na nai? Ase, ase, please carry on. Okay. To aji yate Ao Kong colony te tu vote na, voting ekla nohoi na, ekta picnic nisna bi moikhan dikhibo pari ase. Kunba manu mokoi khai ase, kunba manu mongso aro bread bi khai ase. To ekta changes, moikhan ekta shanti, ekta changes dikhibo para laga yate Ao Kong colony te ekta peacefully kun kun alag alag party bi thakibo pare, tinta candidates ase, party khan alag alag thakibo pare, hoile ekta family nisna he taikhan yate Ao Kong colony te tu party difference nakuri kena he taikhan etu ekjon ekjon ke cha pani hoile bi khilai kena aha la moikhan dikhi pa ase. Aro yate uncle bi ase, kiman khushi ase eneka election khula time te peacefully eneka shanti pra election kuribo para la tu. Aro kineka differences last year pra bi this year eku differences, changes dikhibo pari ase na nai? Yate ami khan 15 polling station, Ao Kong. Yate le mane last year china election nishina to hoile nohoi hoi jai ase. Kile mane etia sob manu laga mon to changing ekta ahi ja nishina ase. Poila to hoile mane NDPP laga ei party to bishi thakise. Etia aji etu vote cast kura laga general manu sa, manu ke uthi sa hisab pra to olop ami khan yate purana nishina, last time general election nishina nohobo nishina ami khan sob bhabi ase. Aro yate 15 polling te eko gondogol bi nai. Council pra sob manu kiman ahise, sob ke mongso prai khilai kena, council laga donation kuri kena ami khan etu ekdam bhal pra vote cast kuri kena bohi ase. Etu ase. Thank you very much. Thank you so much. Aki. Yes. To itya to mohan itu yate voters laga turnout. Voters la. Yeah. Voter laga turnout. Okay, please continue. Okay. To tora tate dikha la hisab te to, tate uncle ba koi da la hisab te to council pra to bread aro mangso khan di kena sob voters khan ke refreshment di ase. Ena council pra ekta initiative loi kena ena voters khan ke dia to itu to khali Aokong la constituency te dikhi ase na, alag jaga te bi apni ja de, apni ena council khan pra ena refreshment dia dikhi pai ase apni? Itya tak tu moi duita jaina ahi ase, to itya tak tu moi yate Aokong colony te nisna tu dikha nai. Hoi, pani aro kunba khan tu cha khan bi kha la tu dikhi paise. Hoile bi yate tu bread, mongso khan bi council khan pra sponsored kuri kena itya sob manu ekelote khai ase. To icha ase itu khotom howa piche te moi jun bi refreshment alop tu pabo la, itu rukhi thakibo. Acha. Back to you, Aki. All right, thank you so much, Donna, for mokhan ke itu Aokong la pra tate live update dia karne aro ground report dia karne, thank you so much. To Adona ba koa la hisab te to itu ECI ba, ECI khan pra ki facility khan di kena ase, technological advancement khan, CCTV, round the clock coverage, taki polling booth bitor te uku jhamela kam nohole malpractices khan dhuribole ena khan to olop to dikhi pai ase koise. Itu nohoi kena ekta surprising kotha kura to, itu uncle ba itya mokhan la reporter Adona ke to purana la general elections te to majority party kun thake, itu la jitibole to ekta comfortable thake koise. Hoile bi this time mon changing ase koise ki hoi, ituen ekta ruling party nathaki na bi alag party bi gusi na ase aro itu la takkar to bishi takhan la faith to protect kuribole ekta vote dhalibo jai ase koise. Itu nohoi kena Diphupar A te to youth khan logote kotha kura time te to takhan to issue based la upor te vote di ase, education sector nohole bi change in governance la upor te. To ena voters khan pra ekta takhan la bi point of view share kura pra to ekta political consciousness mokhan la Naga society te bi ekta mazbut ase koi kena ekta jan nohole bi dikhi pai ase ki voters also takhan bi political consciousness to bishi mazbut thaka to dikhi pai ase. Itu nohoi kena Hornbill TV ba aji Mokokchung aro Diphupar, Chumukedima, itu khan la area Dimapur pra ground report aro ground coverage di ase and itu to 4 baji tok jai thakibo. Ena la hisab te to aji morning Hornbill TV pra Nagaland Lok Sabha 2024 la special bulletin te dikha nishina Mokokchung pra shuru kurise. Aru itya wapas mokhan Mokokchung jabo, kote mokhan la reporter Deep Saikia Mokokchung te punchi kena ase aru tai ground te ase. Tai already duita jaga te jai kena tai situation nohole bi ground report to kina thakise itu la update to di kena ase. Aru itya tai logote aru ekbar connect kuri kena tai ke hudi sabo ki tate la mahol kina ase aru manu khan vote dia tu takhan la issue based voting dia ase na party ke sai kena vote dia ase, itu la upor bi jankari paiso. Hello Deep, hunibo pari ase nai? Yeah, okay, I can hear you. Acha, to Deep, apni already duita jaga morning pra 7 baji pra apni already Mokokchung district punchi kena apni jaga alag alag te, polling stations alag alag te jai kena ase. Normally ekta side saise koile to assembly elections te to Mokokchung nohole bi ekta jaga khan to olop to tensions to high thake. Kile koile election party party la majot te ena differences ula karne. To hoile bi this time general elections te apni tate ground thaka to apni la nijor la bhabna te situation to kina ase, tense ase ne nai, aro voters turnout aro tate la participation, manu khan ahi kena polling booth te ahi kena nijor la vote halibo koa to itu la updates to kina dikhi ase apni? Hoi, Aki, apuni ekta bhal kotha koise. General election te Mokokchung te mokhan jeneka atmosphere Hornbill TV laga viewers ke dekhaisile, itu bar tu election ase na picnic ase, etia najana hoise. Mokhan laga colleague pora Adona pura jeneka Dimapur laga ground report te kunuba te bread, mangso dekhai ase, yate bi bisi bhag jaga te picnic kha nisna situation ase. Aru moi etia third etu 24 Angeti Yongpang te ase, already duita ward laga moikhan dekhaise. Aru yate bi apni sabi, bisi bhag jaga te Mokokchung te general election te jeneka tense thakise, etia tu complete opposite picture ase. Aru manu khan bi moikhan interact kora time te voters laga opinion aru voters laga moment khan share kora time te bisi bhag manu tu etia maturity hoi kena etu Lok Sabha election te koa nisina bisi bhag voters khan pura age te laga etu picture eneka thaka nai general election time te. Hoile bi etia Mokokchung te etia bisi peaceful jai ase. Already Hornbill TV pura morning te duita ward tu visit korise. Etu 24 Angeti Yongpang ase, yate kiman voters ase, kiman etia tak casting hoise, etu laga elders khan moi logote connect hobo, to ekjon duijon ke hudibole try koribo. To sir, aji 24 Angeti Yongpang te etia tak kiman voter ahi kene vote cast korise aru etia laga current situation ki ase? Thank you. Apuni ki laga Hornbill TV. Yate ekdam peaceful voting cast kuri ase. Total voters kiman ase? Angeti Yongpang constituency te 17,300 something voters. Uncle, apuni to ekjon senior citizen ase. Poila laga jamana, general election laga atmosphere aru Lok Sabha laga bishi difference dikhi ase. Aru kobo jaise koile election laga upor te bi manu khan laga motive to ajikali changing nisna dikhi ase. Ekjon young senior citizen hisab te apuni ki kobole ase? Etu assembly election nohoi, etia MP election ase. MP election te hoile etu ekdam assembly election aru MP election te ekdam manu laga mindset to alag hoi. Etu karne etia ene manu khan laga mon to, sob laga mon to le janibo nware. Ene peaceful pora etu manu sob ahi kena vote cast kora ase, etu he koise. Political leader kun bi hobi, government kun bi hobi, kuntu quality towards public ekta leader laga thakibo lage? Ekjon senior citizen hisab te apuni ki kobo etu? Etu ene etu government laga to le ki kobo? State te hoile etu NDPP led government chole ase, apuni khan jane. Hoile bi etia Lok Sabha election te etu Congress bi bhal chole ase, BJP bi bhal chole ase. Apuni laga assumption ki ase? Kineka hol, kineka ekta expect kuri ase? Yate ene head to head hobo. Moi laga bhabi na na. Fighting bi olop tagra hobo na etu para? Iman fighting to, mane, vote cast kora to eke nishina hobo. Kon jitibo, olop pora he jitibo naki? Etia tak kiman manu ahi kene vote cast korise yate? Yate 300 something. Aru total voters number? Total voters 630 enika ase. Hoi. Aru thank you, uncle. Aki ekjon uncle pora koa nisina peaceful situation etia ase, moikhan bishi khushi pai ase. General election te Mokokchung te thaka tense tu itu bar MP election te dekha nai. Aru bishi bhag voters khan bi ahi kene ase, ekjon duijon ke moikhan yate thaka hudi sabo, takhan laga point of view ekbar share. Keneka apuni khan laga point of view keneka hobo? Itu bar general election aru MP election bishi difference ase. Aru bishi bhag voters logote kotha koa time te tu olop maturity aha nisina ekta changing dikhi ase. Bishi khushi pai ase Nagaland NLTV logo, especially our brother. Etu this time tu puila bhabna thaka pora bi double. Ekdam peacefully jai ase aru this time tu sob manu ekta mon milap ekta pura kam kuri ase. Moi etu nokoile bi apni khan eni jani ase. To ektai ase mon tu. To etia ekdam peacefully jai ase. Aru bhabi ase aru bi double bhal hobole la amar la hope ase. Apni bi keneka kobo, voters laga opinion ki hobo? Itu bar election olop alag ekta mahol dikhi ase moikhan Mokokchung te. Sati khan koa etu nishina ase, eku alag nai. Tai ki koise? Aru aki yate laga etia koa nisina bishi bhag manu ahi kene already voters vote cast kuri ase. Aru etu 24 Angeti Yongpang laga etu bhitor te tu moikhan allow nai. Male, female eneka entry di kene ekta CCTV surveillance yate dikhi ase, bhitor te ase. Aru sob kunuba jaga te eneka proxy bi hobi, ki bi hobi, eneka laga report tu eneka nai. Aru ekdom khushi pai thaka tu general election aru MP election laga picture tu alag ekta ase. Poila general election te Moksun te jikhan, jiman moikhan violent report korise yate pora, itu bar to koa nisina Adona pora bread butter aru mangso tu etia tak dekha nai, hoile bi cha tu bishi khai ase moikhan, morning pora cha he khai ase. To itu ekta khushi laga mahol ase Aki. Back to you, Aki. Acha, to Deep, apni la first report, morning la first, apni kote jai kena thakise, tate ekta bishi sundur ekta dikhibo para do, tate ekta ama bi, tai kiman old thakile bi, tai ke support kuri kena, tai do already vote dali na bahar ula time de apni tai logote bi kotha kurise. To tate la constituency nohoile bi booth nohoi kena alag jaga khan de bi itu senior citizens aru specially buri ama khan la participation bi apni alag jaga de bi dikhi pai ase nai, aru takhan la bi ekta iman buri thakile bi takhan do vote dalibole ja do takhan la motive nohoile bi maksad to ki ase, uku share kuribo nohoile bi takhan ba uku jankari dise nai? Hoi, Aki, moikhan senior citizen ke specially question huda time te takhan iman dukh pai kene kunuba to theng bi bikhai kene bishi deri eneka ahi kene vote maribole ahise. Itu jaga te moikhan ekta kotha huda time te ekjon senior maikin etia change hobole time hoise. Eneka laga bishi bhal matured kotha koise. Kote moikhan itu analyze kuri kene aru moikhan ekta assumption anibo pare ki etia Nagaland laga political atmosphere pohila laga nisina nohoi. Kun bi itu ki ki laga link te pohila jeneka moikhan ekta controversy thakise Nagaland election te clean and fair election nohoi koi kene, but itu MP election laga voters khan laga opinion saise kole they are completely matured. Etia maturity vote sob mari ase aru ekjon young chokra ke kun MSc kori kena ase, tai itu Penley ward te moikhan log paise, tai bi koi ase ki employment itu ki ki issue ase, moikhan young generation khan poribo likhibo itu pisote frustrated hobo, job napabo, to kun government bi ahibi, kun leadership bi ahibi, young khan laga problem tu takhan priority rakhibo lagibo. Aru etia tu poila laga jamana nohoi, manu khan mature hoise, eku dekha nai, picnic kha laga nisna atmosphere bi dikhi ase. Aru every voter logote interact kora time te takhan laga brain te ekdom mature kotha tu moikhan media te bi takhan share kuri ase aru energy loi kena vote maribole aha dikhi ase, Aki. Acha, to Deep, apni etia tate Angediong Pang la tate ekta senior citizen logote kotha kura la hisab te to normally assembly elections te to alag alag reasons thake, hoile bi itu ba general elections to alag dikhi ase. Kile koile purana time te to majority party hodai aram pra jite, hoile tai ba this time koa nishina to this present 2024 Lok Sabha election te to Congress khan bi ahi kena ase, aro tai karne to itu competition to head on, one on one hubo koa la tala opinion share kurise. To apni bi tinta already constituencies te jai kena ase, to itu la bhabna to common bhabna ase na khali utu senior citizen la ase na alag alag voters khan bi takhan to this time to general election hoile bi majority party hodai aram pra jiti kena thaka, this time to takhan bi bhabna to alag ase na nai? Hoi, apuni etu ekta bhal kotha hudise. General election time te majority party he besibhag ulai jai, nohole jiti jai, eneka laga ekta common public laga ekta mon laga bhabna ase. Hoile bi itu bar Congress bi ahi kene ase aru independent ekjon candidate bi ahise. Aru koa nisina etia to party laga color sai kena choice koribole nohoi, party laga candidate laga itu activeness aru candidate laga qualification, candidate laga credibility, itu khan sai kene manu khan vote maribo. Aru vote bi already itu laga hisab te senior citizen khan ke bi huda time te itu maturity ground laga ekta kotha koise ki itia change hobole moikhan time hoise, moikhan laga hat te constitutional power ase, moikhan laga hat te butam ase, moikhane elected member khan itia to poila nisina party kun ase, itu poisa laga tu kunba jaga te khel bi nai, aru itu tu hobole bi nohoi. Itia time change hoise, young khan laga time ase, leadership change kura laga time ase. To moikhan laga constitutional right tu ene misa misi jabole nidibo. Itu laga changing, itu laga corner pura moikhan saise kole in compare to other state, Nagaland te bi bishi ekta changing ahi thaka moikhan dikhi pai ase. Sob manu khali itia maturity vote dia laga sign dekhai ase. Aru itia tu koa nisina majority party poila jeneka ulai jai nohole bi jiti jai, itu ba Congress bi ahise, independent candidate bi ase. Yate party laga color sai kene vote dibole nohoi, party laga itu activeness, leader laga credibility, qualification, itu laga opor te he itu bar bishi voters khan interact kora dikhi ase. Aru we hope itu bar election pisote ekta alag picture Nagaland te moikhan dikhibole pabo. Central te jeneka government te etia ruling party kun ase, NDPP BJP alliance etia government Nagaland te bi choli ase, but party laga color sai kene vote dia laga time jaise, party candidate laga qualification, credibility aru activeness sai kene Nagaland te etia leadership choice koribo koi kene moikhan ke everywhere ja time te interact kora time te eneka kotha janai di ase. Acha Deep, to alag kotha kurise koile to apni ba just mention kurise ki apni ekta youth ke kotha kurise, kun MSc kuri kena thakise aru tai karne to employment to ekta dangor issue thakise. To this itu bar 2024 la Lok Sabha general election saise koile to Nagaland te around 19,000 first time voters ase aru takhan bi takhan la rights to, franchise to exercise kuribole ase. To apni la bi nijor la bhabna de apni youth khan lo de interact kuri kena Mokokchung la youth khan ke interact kura time de to, itu this bar to itu general election de to issues khan unemployment bi kiman dangor factor ase moikhan la Naga youth karne? Hoi, etu ekta Nagaland te ekta burning issue, youth employment. Manu khan MSc, BSc, LLB, besibhag degree lobo, etu pichete government job nathake, government job te notun recruitment nathake. Kali porsong UPSC, NPSC crack kora bi apuni khan nijor dikhi ase. Nagaland te ekta burning issue ase, employment nai. Itu para yate laga youth khan bahar te poribole ulai hole bi, itia laga young energetic kuntu apuni 19,000 voters kun notun ahise, itu khan logote interact kora time te ekta kotha koise ki kun bi political party ahibi, kun bi government form koribi, hole bi young generation khan laga problem, you never know. Kali Mokokchung district pora moikhan laga chief minister ulabo pare, Okha pora ulabo pare, Kohima pora ulabo pare. Ekta manuhe ruling te ketia bi permanent nathakibo, etu sob manu jane. Aru ruling tu ketia bi permanent nohoi. Jitu karne young chokra khan laga ekta motive thaka tu ki kun voter, kun elected member ahile bi moikhan laga youth employment aru itu moikhan ki ki problem face kori ase. Nagaland te apuni saise koile there is no any kind of huge private industry. Khali government job bi limited ase aru government job te kori thaka thaki bi time time te kunuba laga salary pending kiba eneka controversial kotha moikhan koi thake. Hoi, government ase, sob ekta one shot pura tu khotom koribole napare. But main kotha tu saise koile jiman educated chokra daily ulai ase, itu laga hisab te, ratio hisab te job tu paise ne pa nai. Job is the main factor aji laga young generation karne. Jitu karne kun political party ahibi, it doesn't matter. Itu candidate laga qualification aru candidate laga credibility aru youth khan ke basically takhan priority dibo lagibo koi kena ekta awaz uthai di ase aru itu awaz e lage Nagaland te. Nagaland change hobole itu awaz dorkar ase aru itu youth khan porai koribo. Kali Mokokchung pora Nagaland la chief minister hobole pare, you never know. Aru alag alag district pora bi ulabo pare. Jitu karne aji laga ABCD tu kora shuru hoise aru constitutional kuntu right ase, moikhan la butam te dunia tu change koribole para laga kuntu right ase, itu young energetic voter khan itia takhan laga brain te bi itu hit korise aru pohila laga Nagaland aru itia laga Nagaland bhitor te akash jamin laga phorok ase koise aru ami khane leadership koribo, ami khane leading koribo, eneka bishi mon laga bhitor laga kotha khunise, kuntu kotha ami khan poila nuhuni kine thakise, itia tu itu huni ase aru we hope itu bar election pisote young aru energetic face khan bishi actively kam koribo aru society karne bhal koribo aru basically youth empowerment aru youth employment uporte itu voters khan young khan ahi kene MSc, BSc kora khan bi itu laga ekta hope te ase ki kun political party bi ahibi, government bi ahibi, youth khan ke tu priority rakhibo lagibo aru itu hole leader khan tu ruling te age jabo eneka laga moikhan ke khobor tu janaise. Acha, Deep, alag side te kotha kuribo koile to, itu 19th April nupuncha age te ekta political party pra to, takhan to already ekta chief electoral officer ke log pai kena bi koise ki, 19 te to booth capturing nohoile bi itu khan la malpractices khan to ilzam lagai kena thakise. Kote alag party khan ba mana kurise ki ena eku nai koina aro proof dibi koina thakise. To apni la source nohoile bi apni alag alag jaga te berai ase, apni la polling station te nohoi kena apni bi khobor pa la hisab te eneka malpractice, booth capturing, proxy votes, itu khan la eku report pai ase nai ground te? Etia tak Mokokchung te teneka apuni koa nisna vote capturing, proxy vote, eneka laga tu report tu officially eku pa nai. Already moikhan tinta visit korise aru 10ta constituency ase Mokokchung te aru 239 polling station ase. Aru morning 7 baji pora moikhan etia tak tinta jaga pora live ground report korise. Aru besibhag jaga te moikhan officials khan logote connect kori kene rakhi ase. Anytime, any moment, if this kind of activities hoy, tetya hole moikhan phat khobor pai jabo. But as of now, moikhan kobole para tu teneka tu eku hua nai. Pohila laga ki etu allegation ahise, etu bi party pora bi etu complaint te, complainer khan ke etu proof dibi koi kene kotha tu koise. Hole bi as of now, Mokokchung district pora teneka proxy hobi, nohole bi vote capturing, nohole bi machine tampering, eneka laga khobor tu moikhan aha nai. Eneka kiba khobor paise kole moikhan sensitive ekta khobor ase, moikhan etu kobo. Aru etu khobor nohobo lage, etue hope koribo. Eneka tu election yate related officers khan logote moikhan bi contact te thaki ase. Kiba khobor paile aki moi dibo paribo. As of now tu etia tak eneka eku hua nai koise. All right, thank you so much, Deep. Apni ba elaborately explain kuri dia aru tate Mokokchung la voters khan la mindset aru mood bi kina ase etu samjhai dia karne thank you so much. Apni logote aru bi juribo, apni alag alag Mokokchung te to apni karne bi aji to thik ba outing hobole ase, kile koile apni alag alag polling station se jai kena tate la mahol kina ase to apni prai jani pabo. To thank you so much for giving us the update from Angetyongpang. Thank you. To itu thaka ase moikhan la reporter Deep Saikia kun itya Mokokchung te 7 baji pra alag alag polling stations khan te jai kena tate la mahol kina ase, voters turnout khan kina ase, itu khan la update di thakise. Ekta Aurkong ward te kina, Adona ba Dimapur la Aurkong ward te kina picnic nishna chuli ase koa to, itu la same atmosphere to infect hui kena Mokokchung te bi puncha nishna ase koise Deep pra ki tate bi mahol to olop to picnic picnic ase, peaceful ase. Kile koile Mokokchung la itu assembly elections te to tensions to olop to high thake, hoile bi moikhan la reporter Deep pa koa la hisab te to tai tinta constituencies te jabi tate to mahol to bishi thanda ase. Itue nohoi kena tate council nohoile bi takhan la respective councils nohoile bi chairman khan, takhan to refreshments khan bi provide khan kura la ekta khobor dise. Itue nohoi kena manu bishi Deep logote kotha kura time te to issue based upor te vote dibo koise. Itue nohoi kena Nagaland te the general trend ki kun assembly la majority party thake, takhan la party candidate to aram ra MP la election te bi aram ra jiti kena jai koa la trend to this time to bishi alag ase koise ki, kile koile itya to Congress bi field te ahi kena ase aro ekta senior citizen pra moikhan la reporter Deep ke koa to this time la takkar to head on hobo, one on one hobo, aro iman bi easy nathakibo majority party karne. Itue nohoi kena youths khan loa ekta issue to unemployment ase koise ki kun kun leader thakile bi young educated unemployed youths khan karne opportunities khan dibole la ekta takhan bi akha kuri ase ki hoi ekta voice protect kuri kena moikhan la youth la right bi ekta, itu karne takhan bi vote di ase koise. Hornbill TV aji jaga alag alag pra ground report khan dibole ase. Morning moikhan Mokokchung te bi punchise, Chumukedima districts khan te bi punchise, Dimapur te bi punchi kena ase. Aro itu live ground report khan to jari jai thakibo, itu karne sai thakibi Hornbill TV.